Sou da'5 zaang 20 yiemc. E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc. Ih hnoi yie doqc yietc yiemc jiez gorn hnangv, baac yie doqc camv yiemc nyei. Ih hnoi hoc dauh yie gorngv taux yie laengz zingh Ziouv, fai Ziouv aac, yie laengz zingh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mv lauh dieh norm Thursday hnangv taux laengz zingh. Mbuo mienh waac gorngv laengz zingh fongc horc fai Thanksgiving. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc maaih ziex nyungc nyei, zinh ndaangc sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, taux Meiv-Guoqv deic-bung jiez gorn oc, ninh mbuo laengz zingh, ninh mbuo ginv nyei hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh. Horpc zuqc naaiv hnoi-hnoi laengz zingh, mv baac ninh mbuo ginv nyei hnoi daaih laengz zingh. Mv daan gorngv yietc hnoi daux gaux weic Tin-Hungh kungx tov hnangv, mv baac lengc jeiv laengz zingh Tin-Hungh. Jienv nyei bun mbuo oc, naaiv mbuo doqc liuz mv yiemc Ging-Sou liuz nor, mbuo mangc gaax, mangc muonc nyei gorngv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo laengz zingh. E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yaac oix zuqc dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc, zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Yietc yiemc ninh Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh wuov joux waac gorngv da'gengh zoqc haic. Meih nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo mouz dauh mienh. Yie mbuo ih ndorm duqv zueiz jienv naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, naaiv gengh Ziouv nyei en hnangv. Mv daan gorngv duqv zueiz naaiv weic zuqc yie mbuo maaih maengc maaih qiex. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc maaih qiex hnangv, mv baac yie mbuo duqv taux naaiv deic-bung daaih. Ziouv nyei en gengh longx haic. Mv daan gorngv ken yie mbuo taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, mv baac aengx dorh yie mbuo daaih sienx kaux meih. Yie mbuo gengh laengz zingh. Ziouv nyei en gengh hlo haic, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, yie mbuo hnamv zaaic nyei en. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo yiem yie mbuo hnyouv zanc-zanc, yiem maanc sic, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, bun yie mbuo ginv taaih Ziouv, ginv laengz zingh Ziouv, ginv ceng Ziouv. Yie mbuo haiz ziex nzunc, hnangv ih ndorm yie mbuo haiz fih hnangv nyei, yie mbuo haiz janx-dorc nyei zingh ginx gorngv ninh ginv taaih Ziouv, mv gunv ninh buangh zuqc nyei baengc zungv haih zorc mv longx. Zaangc Diex, dauh dauh mienh yie mbuo maengc yie mbuo haih ginv, ginv haih bungx hnyouv Ziouv, ginv haih taaih Ziouv, ginv haih ceng Ziouv. Ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo duqv hoqc liuz, bun yie mbuo cuotv mingh, mv daan gorngv ih muonz hnangv, mv baac zanc-zanc yiem maanc sic, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo haih lorz duqv daaih laengz zingh nyei. Yie mbuo haih mangc buatc yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv m'zing mangc cuotv, yie mbuo haih laengz zingh nyei. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie gorngv taux oc, laengz zingh Ziouv, yie laengz zingh Ziouv, mv baac gorngv laengz zingh, mbuo Janx nyei waac gorngv Thanksgiving naaic, laengz zingh fongc horc, laengz zingh ceng Tin-Hungh. Nor zien-zien mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh fai laengz zingh fongc horc. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung oc, nor zinh ndaangc ninh mbuo longc ziangh hoc, zorqv norm ziangh hoc daaih, maaih ninh mbuo maaih jien oc, ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih gorngv taux mv hnoi ninh mbuo zuqc ceng Tin-Hungh, zuqc laengz zingh, oix zuqc fongc horc Tin-Hungh. Zien-zien mbuo zuqc laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex weic zuqc ninh nyei en. Mv baac mbuo zuqc fongc horc dongh mbuo maaih nyei, mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo nyei mbuo fongc horc. Naaic zien naaic hnangv nor oc, weic Singx Nzung Sou maaih ziex norm dorngx. Maaih yietc dauh mienh, ninh fiev sou nyei mienh, ninh gorngv Meiv-Guoqv deic-bung ninh mbuo zoux dorngc mi'aqv. Zoux dorngc mi'aqv weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo ginv daaih horpc zuqc nor Ging-Sou gorngv yiem maanc sic zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac Meiv-Guoqv deic-bung ninh ginv yietc hnoi hnangv. Mv dauh mienh gorngv Meiv-Guoqv deic-bung ninh zoux dorngc weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv oc, laengz zingh fongc horc nyei hnoi naaic yietc norm hnoi hnangv, mv zeiz. Horpc zuqc laengz zingh fongc horc naaic 364 hnoi. 364 hnoi naaic laengz zingh fongc horc, mv baac maaih yietc hnoi naaic ginv daaih heuc, ginv daaih mv ngopv nyei hnoi. Ninh oc, ginv daaih mv ngopv mv guaix nyei hnoi, mv zeiz gorngv ginv yietc hnoi daaih fongc horc, oix zuqc ginv 364 hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac ginv yietc hnoi oc, mbuo hiuv duqv yietc hnyangx naaic maaih 365 hnoi. Ninh gorngv ginv yietc hnoi daaih benx gorngv mv hnoi naaiv mv haih ngopv nyei hnoi. Ninh hnangv nor gorngv oc. Horpc zuqc nor mbuo 364 hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ninh nyei fuqv, laengz zingh ziex nyungc. Yiem deic-bung nyei naaiv lungh ndiev oc, yie gorngv oc, haaix norm deic-bung horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meiv-Guoqv deic-bung horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem Meiv-Guoqv deic-bung mbuo gorngv mbuo jiemc jiex nyei mienh. Yiem dieh norm deic-bung naaic butv-zoih mienh haih maaih hnangv. Yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaic jiemc jiex nyei mienh yaac maaih cie, jiemc jiex nyei mienh yaac maaih douc yien, maaih TV, maaih coux bueix. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac gorngv mv nyungc naaiv butv-zoih nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo maaih gaux nyanc, mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei, mv deix naaiv zien butv-zoih aqv. Mv baac zoux haaix nyungc Meiv-Guoqv deic-bung oc, ih zanc nzauh kouv. Ziex nyungc nzauh, ziex nyungc kuonx hnyouv oc. Ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem Meiv-Guoqv deic-bung, ninh mbuo zungv nzauh jienv ninh mbuo nyei maengc, nzauh jienv ziex nyungc. Zoux haaix nyungc oc? Meiv-Guoqv deic-bung ninh mbuo nzauh, mv zeiz gorngv ninh mbuo nzauh mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih wuom hopv, mv maaih dorngx yiem, mv zeiz. Meiv-Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo nzauh jienv dongh ninh mbuo maaih nyei, dongh ninh mbuo njien-youh nyei maengc, ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo ndortv naaic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo oix zien-zien gengh haih laengz zingh, haih fongc horc yiem norm Thanksgiving. Mbuo zuqc zieqv duqv oc, laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh nyei en. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv daaih gorngv Tin-Hungh nyei en hnangv, dongh nyungc-nyungc mbuo zuqc dorh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo se haih duqv zien orn-lorqc. Weic zuqc Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, dongh mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei wuov deix aqv, naaic zien butv zoih aqv. Mv zeiz dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mv baac ih hnoi yie bun mbuo mangc taux buo nyungc jauv gorngv taux gorngv mbuo biux mengh gorngv mbuo laengz zingh. Mbuo hnangv nor laengz zingh oc. Da'yietv nyungc yie gorngv taux gorngv laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv mbui nyei. Maaih haaix dauh oc, gorngv meih gorngv mbuox mienh laengz zingh liuz meih sekv-sekv nyei, meih hnyouv gorngv, O, yie laengz zingh ga'lorqc meih zoux mv deix, mv baac yie mv gorngv mbuox meih, mienh hnangv hiuv duqv meih laengz zingh. Da'yietv yie bun mbuo mangc oc, Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv laengz zingh oix zuqc gorngv mbui cuotv. Weic zuqc Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv, caux Singx Nzung Sou 104 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv oc, mbuo oix zuqc heuc jienv ceng Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 100 zaang ninh gorngv oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng, gorngv mbuo bieqc Ziouv nyei biauv baaux nzung ceng Ziouv nyei en. Yiem Singx Nzung Sou 104 ninh gorngv, mbuo zuqc bieqc Ziouv nyei biauv longc nzengc hnyouv ceng, fai gorngv mbuo zuqc gorngv cuotv daaih ceng. Yiem mbuo nyei maengc camv nyei oc, mbuo gorngv laengz zingh, laengz zingh, mbuo gorngv cuotv. Mbuo mangc gaax nyungc zeiv oc. Yie gorngv mbuox mbuo da'yietv nyungc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah, yie laengz zingh. Dorng zuangx yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc gorngv mbui cuotv daaih mbuox Ziouv. Mbuo mangc nyungc zeiv yiem Ging-Sou, mbuo buatc maaih yiem Lugaa Sou 17 zaang oc, maaih dauh mienh butv gomh huv baengc. Mv deix maaih 10 dauh mienh butv gomh huv baengc, mv baac Yesu zorc longx yietc dauh, zorc longx nzengc zungv oc. Mv baac maaih yietc dauh duqv gomh huv baengc zorc longx nyei mienh, ninh longc qiex hlo nyei ceng jienv Ziouv daaih. Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, gorngv taux Yesu zorc 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh longx daaih, mv baac maaih yietc dauh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Mv dauh mienh naaiv ninh butv baengc, ninh buatc ninh baengc longx mi'aqv oc, ninh yiem go nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. Ninh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, taux Yesu nza'hmien, ninh mbaapv njiec Tin-Hungh, Yesu nza'hmien mingh laengz zingh Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh oc, A'jang yie zorc wuov naaic maaih 10 dauh mv zeiz? Zoux haaix nyungc ih zanc maaih zengc nduqc dauh mienh dongh meih mv dauh daaih hnangv? Wuov deix nduoh dauh ni? Zoux haaix nyungc oc? Laengz zingh mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Laengz zingh oix zuqc gorngv hlo nyei. Laengz zingh oix zuqc ceng jienv mbuox Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, buatc Janx-Zei deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo zuqc ziex nyungc hoic, mv baac dongh ninh mbuo ceng Tin-Hungh ziangh hoc ninh mbuo baaux nzung mbui nyei, weic zuqc ninh mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, gorngv mbui cuotv mbuox Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc, mbuo baaux nzung mbui, mv zuqc gamh nziex Janx daaih hoic mbuo. Mbuo ceng Tin-Hungh gengh longc nzengc mbuo nyei qiex ceng Tin-Hungh. Mv daaih gorngv baaux ceng Tin-Hungh oc, laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv hnangv, oix zuqc gorngv cuotv daaih ceng Ziouv, oix zuqc gorngv cuotv mbui ceng Ziouv oc. Mbuo zuqc gorngv cuotv maaih laengz zingh. Corc mbuo gorngv cuotv mbuox mienh maaih laengz zingh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv mbuo maaih jiu tong oc. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh a'hneiv dongh mbuo hiuv duqv laengz zingh ninh. Dongh mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo haih nitv fatv, mbuo haih zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Se gorngv mbuo mv laengz zingh oc, mbuo hnangv Lomaa nyei mienh nor, ninh gorngv, wuov Lomaa Sou da'yietv zaang 21 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo mv yaac mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv oc nyei jauv maiv lamh longc. Ninh mbuo hnyouv hngongx, ninh mbuo hnyouv hmuangx, ninh mbuo horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv cuotv laengz zingh Tin-Hungh. En-zingh naaic jienv jiex bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo njaaux aqv, gorngv mbuox ninh mbuo, O, mienh bun hnyouv longx nyei sic, zoux hnyouv longx nyei sic, meih zuqc laengz zingh oc. Se gorngv meih mv gorngv laengz zingh, mienh hnangv nor hiuv. Tin-Hungh ninh hiuv duqv meih hnyouv nyei oc, mv baac meih, Tin-Hungh oix meih gorngv cuotv daaih bun meih zieqv duqv gorngv meih laengz zingh. Ging-Sou ninh gorngv, da'hnangv mbuo nor, mbuo mv gorngv cuotv naaic, mv gunv gorngv meih mbuo i hmuangv fai ni oc, i hmuangv zoux lai nduqc wuov kuv daaih mv baac donv donx meih nyanc. Mv kuv nor meih ngopv hnangv, kuv nor meih mv gorngv laengz zingh meih auv zoux oc. Meih auv hnangv nor hiuv duqv meih laengz zingh, ninh hnangv nor jorm hnyouv dongh ninh zoux nyei. Mv baac yie sienx gorngv, se gorngv mbuo zoux daaih nongx nyei kuv nyei, meih gorngv, Ov, laengz zingh meih gengh zoux orv kuv gorx, zoux lai kuv gorx, yie laengz zingh. Dieh nzunc ninh gauh oix zoux jaa kuv, weic zuqc ninh oix zieqv duqv gorngv ninh oix bun meih a'hneiv. Mbuo mv gorngv laengz zingh, mienh hnangv nor hiuv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc maaih dauh mienh, gorngv taux mv gorngv laengz zingh nyei jauv hnangv nor, zinh ndaangc maaih dauh mienh lunx mienh nor, ninh patv nzung kuh muangx haic, patv wuov nzung kuh muangx haic. Mv baac ninh benx zuqc m'zing maengh nyei mienh. Ninh haaix zanc zueiz jienv wuov patv nyei nzung nor, mienh zueiz jienv ndiev naaic gengh orn gorx mienh hnyouv mv fungc aqv. Mienh yiem ndiev naaic m'zing mueic piaa mv piaa nyei cuotv, weic zuqc ninh nyei nzung patv daaih kuh muangx gorx orn nuqv duqv zuqc taux ninh mbuo hnyouv, dongh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei sic. M'diuh ninh nyei nzung naaic mv zuqc baaux, mv baac patv daaih gengh haiz orn gorx ninh mbuo hnyouv. Wuov zuqc hnoi nor mienh naaic m'zing mueic ziex dauh mienh laanh laanh cuotv. Mv baac ziex dauh mienh orn duqv hnyouv mv baac mv maaih yietc dauh mienh mingh gorngv mbuox ninh. Liuz maaih hnoi nor, wuov dauh mienh lunx mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Ih hnoi yie patv nyei nzung yie nqa'haav laai jiex wuov hnoi aqv. Ih hnoi yie patv nyei nzung nqa'haav jiex laai hnoi, mv diuh nzung nor yie patv liuz dongh mv nzunc hnangv aqv. Mbuo zuqc lorz ganh dauh mienh tengx mbuo patv, weic zuqc mv nzunc yie patv liuz yie mv patv aqv. Zuqc ninh patv baac liuz ninh zueiz jienv ninh, weic zuqc ninh m'zing mbuov ninh mv haih mangc mienh oc. Weic zuqc ninh patv nyei nzung naaic mienh nyei m'zing mueic ndortv ninh yaac mv buatc, ninh yaac mangc mv buatc, weic zuqc mienh mv mbuox ninh. Wuov zanc ninh gorngv ninh patv liuz mv nzunc ninh mv patv nor, ninh patv baac liuz, maaih dauh sieqv dorn faaux mingh mbuox ninh, ninh gorngv, O, youz aac, nauz aac, ninh gorngv mbuox nauz aac, meih zoux haaix nyungc hnangv nor mv patv aqv? Meih nyei nzung naaic patv ziex nzunc yie, ziex nzunc yie nyei maengc naaic, yie ga'sie haiz maiv lamh kaux dorngx aqv. Yie taux naaiv zueiz jienv haiz meih patv meih nyei nzung, yie nyei wuom-mueic gengh liouh mv liouh nyei njiec, haiz orn gorn nyei hnyouv mv fungc aqv. Meih gorngv meih mv patv nor, yie gengh nzauh loh. Meih zoux haaix nyungc hnangv nor? Wuov dauh mienh lunx mienh, mbuo jangx jienv oc, ninh m'zing mangc mv buatc, ninh m'zing mbuov. Ninh gorngv daaux nqaang nzuonx daaih mbuox dauh dorc, ninh gorngv, Dorc aac, se gorngv gengh hnangv nor yie patv duqv nyei nzung ndongc naaiv oc, bun meih mangc, nzunc nzunc hnangv nor patv bun meih muangx, zuqc meih nyei hnyouv, orn meih nyei hnyouv, kuinx meih dongh meih buangh zuqc kouv nyei sic, nzauh nyei sic, meih nzauh nyei ziex nyungc, haih zuqc meih hnangv nor orn duqv meih hnyouv. Meih zoux haaix nyungc mv mbuox yie? Yie mv baac qiemx zuqc mienh orn yie hnyouv nyei. Yie mv baac qiemx zuqc mienh gorngv orn yie hnyouv nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo orn duqv ninh mbuo hnyouv, mv baac ninh mbuo mv mingh gorngv mbuox ninh gorngv, O, youz aac, o, nauz aac, laengz zingh meih patv naaiv nzung oc. Mv maaih haaix dauh gorngv, ninh mbuo mueic patv piaa njiec, mv baac ninh mv buatc, ninh mv hiuv duqv. Ninh za'gengh mv patv. Mbuo mv gorngv mbuox mienh oc, laengz zingh, mienh hnangv nor hiuv. Mbuo zuqc gorngv laengz zingh mbuox Tin-Hungh. Mbuo zuqc gorngv laengz zingh mbuox mbuo hmuangv doic. Mbuo zuqc gorngv laengz zingh mbuox mbuo nyei doic, dongh ninh mbuo zoux nyei sic, dongh ninh mbuo cuotv, dongh mbuo zoux lengc jeiv nyei weic mbuo. Mbuo zuqc zieqv duqv nyungc, mbuo zuqc maaih en zingh, mbuo zuqc zieqv duqv hnangv nor. Haaix nyungc mienh horpc zuqc maaih laengz zingh jiex nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih. Mv daan hnangv, da'yietv nyungc yie gorngv mbuox mbuo, laengz zingh oix zuqc gorngv cuotv. Da'nyeic nyungc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh. Fai gorngv yiem norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc ninh hnangv gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Korv-fiqv nyei jangx mbuo maaih deix mbuo mv daaih oc, haiz mv daaih janx-dorc gorngv zingh ginx daaih. Janx gorngv mbuox ninh, ninh maaih juqv hlaax nyieqc ziangh hnangv aqv. Ninh maaih mv nyungc baengc mv haih zorc mv longx aqv. Mv baac ninh gorngv ninh ginv laengz zingh Tin-Hungh, ninh ginv taaih Tin-Hungh, ninh ginv mv nzauh, ninh ginv oc, ei Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh. Haaix nyungc Tin-Hungh oix ninh zoux, ninh zoux. Mv gunv zinh ndaangc zungv ninh zungv nyaiv mv zoux, mv baac ih zanc weic zuqc ninh maaih ziangh hoc nangv haic, ninh zoux weic Tin-Hungh. Mbuo yiem maanc sic nyungc-nyungc, maanc sic naaic mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, Janx waac naaic, maanc sic naaic dauh dauh mienh duqv buangh nyei sic. Nyungc-nyungc meih buangh nyei longx haaix nyungc baac weic zuqc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei, hnamv mienh nyei gorn, korv-lienh mienh, hnyouv ndaauv dauh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc mbuo mv bieqc hnyouv oc, mv baac mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haih mangc buatc naaic. Mv daan gorngv yiem maanc sic zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv oc. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou jangx mbuo doqc ninh gorngv, zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo zuqc dengv oc, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Maiv zeiz mbuo duqv longx mbuo laengz zingh hnangv oc. Norm-norm ziangh hoc zanc-zanc mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv oc, norm-norm ziangh hoc mbuo maaih fiem-fingx aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, Baulo ninh buangh zuqc nyei sic, mienh gorngv, O, meih haaix nor laengz zingh meih buangh zuqc sic? Ninh gorngv, Baulo gorngv, Yie buangh zuqc nyei sic yie funx ih hnoi ih zanc yie buangh zuqc nyei sic, yie nyei kouv naanc mv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou da'8 zaang 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo buangh zuqc nyei sic zanc naaic mv haih beiv taux gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv, wuov nzunc hnoi nor mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mun, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc Ziouv bun yie henv. Mbuo haiz mau ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc mbuo bangc kaux Tin-Hungh camv jiex. Mbuo maiv haih laengz zingh oc. Mbuo maiv haih laengz zingh camv jiex ndaangc nyei. Mbuo gorngv, yie ba'laqc gorngv mbuo meih camv haic mv oix gorngv. Mbuo ba'laqc gorngv mbuo Tin-Hungh camv haic mv oix gorngv. Mbuo ba'laqc gorngv mbuo mienh camv haic mv oix gorngv. Mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih laengz zingh camv jiex ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en ba'laqc hlo jiex ndaangc, hlo haic. Weic zuqc Baulo ninh gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh bun mbuo dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic mbuo waac gorngv maiv taux, mbuo hnamv zaaic, mbuo naaic gengh mv maaih waac gorngv aqv. Ninh nyei en naaic gengh ba'laqc hlo haic, mbuoqc horngh nyei en, zoix hlo nyei en. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh haaix nyungc? Ninh mbuoqc horngh nyei en naaic haaix nyungc oc? Gorngv zaaic eix, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh nyei Dorn njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic zoix hlo nyei en oc, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh hlo haic nyei en. Se gorngv mbuo hnamv taux laengz zingh oc, Janx nyei waac gorngv laengz zingh yietc hnyangx mbuo zorqv nzunc ziangh hoc, mbuo laengz zingh mv zaaic. Mbuo laengz zingh yiem maanc sic, mbuo zuqc zuqc zanc-zanc laengz zingh. Maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh. Gorngv taux naaiv oc, mbuo maaih dauh Janx naaiv ninh gorngv, zinh ndaangc ninh gorngv maaih dauh zunh doz mienh. Mv dauh zunh doz mienh naaiv haaix zanc naaiv baac ninh daux, ninh zunh doz naaiv ninh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Nzunc nzunc ninh laengz zingh Tin-Hungh hnangv, zoux haaix nyungc baac ninh laengz zingh. Maaih nzunc nor ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor daaih taux buoqc zaangc, ninh mbuo gengh wuov, ninh mbuo jiu-baang mienh gengh juangv gorx mv fungc aqv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih dienx, mv maaih haaix nyungc douh jorm bun ninh mbuo jorm. Ninh mbuo zinh ndaangc mv maaih douh jorm oc, zueiz jienv haaix dauh gengh haiz juangv gorx. Liuz ninh mbuo jiu-baang mienh hnamv jienv gorngv, O, yie mbuo hiuv duqv njaaux Ging-Sou dauh mienh nzunc nzunc ninh daux gaux, ninh laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Ih ndorm yie hiem jienv hnyouv, ninh mbuo hnyouv hnamv gaax, ih ndorm yie mangc gaax ninh laengz zingh weic haaix nyungc ndongc naaiv juangv. Ndongc naaiv juangv nor mangc gaax ninh hnangv naaiv gorngv laengz zingh taux juangv nyei jauv. Liuz wuov zanc hnoi ninh faaux gu'nguaaic mingh ndaangc ninh zunh doz, ninh daux gaux ninh gorngv, Ziouv aah! Yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh ih ndorm oc, mv gunv gorngv ih ndorm juangv haic, mv baac yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc yie mbuo maiv zanc-zanc maaih hnangv ih ndorm nor juangv. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv nor, ih ndorm juangv haic hnangv, mv zeiz zanc-zanc hnangv nor. Mbuo haih lorz duqv ga'naaiv laengz zingh, mv gunv hnangv nor baac mbuo haih mangc duqv, haih mangc duqv laengz zingh, haih lorz duqv buatc ga'naaiv laengz zingh nyei. Juangv haic nyei dorngx mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz bun zanc-zanc hnangv nor juangv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem maanc sic, yiem nyungc-nyungc laengz zingh. Mbuo gengh maaih ziex nyungc laengz zingh gorngv mv fungc aqv, hnamv zaaic. Mv baac laengz zingh mv joux waac naaiv mv gaux oc, maaih joux waac Ging-Sou ninh gorngv thanksgiving, laengz zingh fongc horc. Mbuo mv zeiz gorngv gengh haih maaih zien laengz zingh cuotv liuz mbuo haih maaih haaix nyungc ziec Tin-Hungh. Yiem doic jiex doic, yiem loz Ging-Sou taux siang Ging-Sou, yiem zinh ndaangc Meiv-Guoqv mienh taux Meiv-Guoqv deic-bung taux ih zanc, doic-doic mienh norm-norm ziangh hoc, nyungc-nyungc cuotv ninh mbuo laengz zingh haaix nyungc nor, ninh mbuo ziec nyungc, ninh mbuo fongc horc nyungc. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei da'yietv mbuo zuqc zieqv duqv oc. Gorngv taux gorngv laengz zingh fongc horc nor mbuo zuqc jangx jienv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo hnangv. Tin-Hungh ceix bun mbuo hnangv, mbuo zuqc jangx jienv naaic. Mv maaih nyungc mbuo maaih nyei. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc ninh gorngv, yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, yaac maiv maaih haaix nyungc torngv oc, haaix nyungc torngv hmuangx. Ninh gorngv eix leiz oc, nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv. Weic naaiv oc, zien laengz zingh, Janx nyei waac ninh gorngv thanksgiving, zien laengz zingh oix zuqc maaih fongc horc. Maaih laengz zingh nyei hnyouv oc, biux mengh gorngv mbuo hlo yiem jienv Tin-Hungh mingh. Nyungc zeiv oc, mbuo buatc nyei, se gorngv meih mv maaih laengz zingh nyei hnyouv naaic, maaih eix leiz gorngv meih mv haih hlo yiem Tin-Hungh, meih nyienv fai meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Nyungc zeiv hnangv nor, meih haih hlo faaux, meih haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hnangv nor. Mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Fu'jueiv faix ziangh hoc naaic, mv gunv meih uix ninh ndongc haaix baac, mv gunv ninh jiez gorn haih yangh jauv ziangh hoc ndongc haaix baac, meih ken jienv ninh yangh jauv, ken jienv mingh, ken jienv daaih, ken gorx jaaiv siangx mun nyei oc, ken mingh, ken jienv mingh bun ninh yangh jauv, ninh a'hneiv gorx njiec jienv mingh, tiux jienv mingh oc, hoqc nanv jienv buoz mingh, bungx ninh njiec hnangv, ninh zanc nyiemv wuov zanc mi'aqv. Bungx njiec hnangv nyiemv wuov zanc ninh corc aengx jaav nyiemv gauh mbui deix. Weic zuqc fu'jueiv nyei oc, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, gu'nguaaz faix ziangh hoc naaic, mbuo zuqc njaaux ninh laengz zingh weic zuqc ninh mv hiuv duqv laengz zingh oc. Mbuo bungx njiec ninh corc nyiemv, mv zeiz laengz zingh die ken yietc mong jaaiv mun gorngv mv baac laengz zingh meih. Fu'jueiv mv haih gorngv naaic. Benx fu'jueiv ziangh hoc mv haih gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Sorng mbuo corc lunx nyei benx fu'jueiv nyanc orv nyei ziangh hoc, nyanc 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 hopv nyorx ziangh hoc oc, mbuo mv hiuv duqv naaic. Baac se gorngv mbuo hlo hnangv Baulo gorngv nor, mbuo zuqc nyanc orv ziangh hoc, nyanc hnaangx ziangh hoc, mbuo hoqc hiuv duqv gorngv laengz zingh. Mbuo njaaux mbuo fu'jueiv, O Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Laengz zingh maanc sic oc. Laengz zingh weic zuqc hnyouv oc, laengz zingh bun sienx Tin-Hungh mienh gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh gorngv ninh mbuo hlo yiem Tin-Hungh, ninh mbuo maaih sienx fim hlo, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en aqv. Maaih hnyouv laengz zingh mv daan gorngv biux mengh taux gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv gu'nguaaz nor, mv hiuv duqv laengz zingh hnangv oc. Mv baac laengz zingh yietc nyungc naaic bun mbuo benx gorngv fongc horc nyei mienh. Se gorngv mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo. Hnangv jangx mbuo haiz ziex dauh mienh gorngv nor, maaih maengc ziangh yietc qiex diemv qiex hnangv, mv baac Tin-Hungh bun daaih. Maaih haaix nyungc jienv bun mbuo oc, cuotv liuz naaiv Tin-Hungh nyei. Zorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc hnyouv, nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih, nyungc-nyungc naaic yie zoux goux nyei mienh hnangv. Hungh hec gorngv mbuo fongc horc nyungc-nyungc bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo oc benx yietc nyungc ninh nyei en benx goux nyei mienh hnangv. Hiuv duqv en zingh nyei Giduc mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc hnyouv ninh daic weic mbuo. Maaih haaix dauh daic weic mbuo? Yie gorngv mbuox mbuo maah, mienh tengx haaix nyungc mbuo liuz, mbuo zungv jangx mv haih la'kuqv. Ziex laaic lauh, ziex doic mienh mbuo jangx jienv nyei. Mv baac maaih dauh mienh hnamv gorx mbuo, Tin-Hungh oc, bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc weic mbuo sienx kaux ninh, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih haaix dauh mv laengz zingh Tin-Hungh? Maaih haaix dauh haih la'kuqv ninh nyei en zingh? Mv haih oc. Hiuv duqv en zingh nyei Giduc mienh oix zuqc fongc horc. Weic naaiv janx daaih gorngv janx waac heuc Thanksgiving. Hiuv duqv en zingh nyei mienh oix zuqc fongc horc hnangv nor. Gorngv taux fongc horc nor, mienh laaic gorngv fongc horc nor, kungx gorngv taux fongc horc nor nyaanh mv zeiz lorqc. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh maaih biaa nyungc mbuo haih fongc horc duqv. Da'yietv nyungc oc, mbuo dauh dauh mienh haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh njoux yie, Tin-Hungh zuoqc yie daaih, maaiz yie nzuonx daaih, dauh dauh mienh haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc gorngv, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo fongc horc Tin-Hungh, zoux cing-nzengc muangx Tin-Hungh. Dauh dauh mienh haih zoux naaic da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, dauh dauh mienh haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc. E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc, Ko^lo^si Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Weic zuqc ziangh hoc mbuo mouz dauh mienh maaih fih hnangv, mv baac mv dauh dauh mienh haih longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo zuqc dorh ziangh hoc daaih. Hnangv dauh janx-doic gorngv nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh ziangh duqv lauh aqv, ninh oix zuqc longc ninh ziangh hoc daaih dongh horpc Tin-Hungh, dongh zoux weic Tin-Hungh. Korv-fiqv haic mbuo camv mienh mv duqv haiz oc. Mv baac zorqv mbuo duqv haiz mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv janx gorngv bun meih maaih ziangh duqv ndongc naaiv lauh hnangv nor, meih haaix nor ziangh? Mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mbuo zuqc zoux. Mbuo bun mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh, mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo yaac oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc hnangv haaix nor? Longc doqc Tin-Hungh nyei waac, longc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, longc kuinx mienh, longc orn mienh, longc ziex nyungc mbuo nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic oc. Maaih zingh nyeic maaih mienh haih zoux lai-hnaangx kuv, maaih zingh nyeic maaih mienh haih daamv hlo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, maaih mienh maaih zingh nyeic haih zoux ziex nyungc. Mv deix naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh haih, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo, mbuo zuqc longc daaih taaih Tin-Hungh. Weic zuqc yiem Matv^taai Sou 25 zaang oc, Tin-Hungh bun yietc dauh mienh yietc nyungc zingh nyeic, bun yietc dauh mienh yietc nyungc zingh nyeic. Maaih ei mienh ga'mienh nyei zingh nyeic zoux. Maaih deix mienh dorh ninh mbuo zingh nyeic mingh zornc. Maaih deix mienh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic ninh daaih mingh bingx jienv, biopv bingx jienv hnangv, mv oix longc weic Tin-Hungh. Zouv taux Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo nzauh aqv. Mbuo zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun nyei. Mbuo maaih doic camv nyei, maaih deix maaih zingh nyeic duqv doic camv nyei, mbuo mbuox mv deix doic taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo caux ninh mbuo weic zuqc mbuo mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux zingh nyeic, yie bun mbuo mangc da'yietv nyungc mbuo nyei ziangh maengc zuqc bun Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc bun mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc bun mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc bun mbuo nyei zingh ginx Tin-Hungh. Mv deix zungv naaiv hungh hec bun mbuo jangx oc, weic zuqc nzih jiez gorn. Mbuo zuqc bun mbuo nyei zingh ginx Tin-Hungh. Hnangv haaix nor bun zingh ginx Tin-Hungh oc? Hnangv nor fongc horc zingh ginx. Yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 12 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc zoux sic puix Tin-Hungh mienh. Mv deix naaiv zingh ginx mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Nqa'haav laai nyungc oc, zinh nyaanh. Maa^laa^ki Sou ninh gorngv, mbuo mv dungx nimc Tin-Hungh nyei nyaanh. Nqa'haav laai jiex nyungc oc, se gorngv mbuo mv fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, mv fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, mv fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, mv fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo mv haih fongc horc mbuo nyei nyaanh bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo fongc horc deix biei nyungc liuz nor, zinh nyaanh naaic nqa'haav laai jiex nyungc hungh hec gorngv bun mbuo. Weic zuqc naaic zeiv hnangv oc, hungh hec gorngv bun mbuo fongc horc. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo zuqc hnangv nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc. Mv deix naaiv mbuo mv fongc horc mbuo mv haih. Mbuo mangc jienv naaic. Wuov zuqc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor gorngv taux naaiv oc. Mbuo hnangv dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh fongc horc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev horpc zuqc laengz zingh jiex se Meiv Guoqv deic-bung. Haaix dauh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung horpc zuqc laengz zingh jiex se sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung horpc zuqc laengz zingh jiex se mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oc, Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun mbuo. Mbuo hnamv zaaic Tin-Hungh nyei en-zingh liouc njiec, hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv mienh nzung gorngv, hnangv wuom-ginv nor liouc njiec taux mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor fongc horc Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv cuotv mbuox ninh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv daaih gorngv ninh nyei en-zingh, ninh nyei Dorn, ninh nyei gong hnangv, mbuo yaac laengz zingh dongh mienh Tin-Hungh dorh daaih bun yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc. Liuz mbuo fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zinh nyaanh. Laengz zingh zoqc haic oc. Gorngv taux laengz zingh naaic gengh zoqc haic. Mv baac yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ih zanc ninh benx doctor mi'aqv. Ninh doctor ninh gorngv, O, yie gengh laengz zingh haic. Zinh ndaangc yie faix nyei, duqv 6-7 hnyangx yie doqc sou nyei ziangh hoc, maaih dauh fin-saeng nor ninh gengh hnyouv longx haic, haaix zanc gorngv orn nyei hnyouv. Yie oix fiev joux waac mbuox ninh, yie laengz zingh ninh. Liuz hiuv duqv lauh haic, jiex daaih 30 hnyangx aqv, mv baac yie fiev fienx bun ninh. Sou wuov dauh ndie-sai fiev fienx bun ninh gorngv, O, mbuox taux wuov dauh gux ninh gorngv, Zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc meih njaaux yie, yie laengz zingh haic meih, meih gengh gorngv waac orn haic nyei hnyouv. Wuov dauh gux zipv daaih ninh gorngv, fienx ninh gorngv, O, yie oix meih hiuv duqv gorngv yie laengz zingh haic meih. Liuz wuov dauh gux ninh doqc ninh m'zing mueic liouh liouc nyei cuotv. Liouh liouc cuotv liuz wuov dauh gux ninh fiev dau wuov dauh ndie-sai ninh gorngv, Yie laengz zingh haic meih. Meih fiev fienx daaih gorngv meih laengz zingh yie. Yie oix bun meih hiuv duqv yie njaaux sou duqv 50 hnyangx. Yie njaaux sou duqv 50 hnyangx, meih nyei fienx se da'yietv jiex zeiv fienx dongh yie duqv zipv. Meih gorngv laengz zingh. Yie oix bun meih hiuv duqv gorngv ih zanc norm hoc yie gox haic aqv, yie duqv 80 lengh hnyangx aqv. Yie ziex nzunc yie hnamv jienv gorngv yie mv oix ziangh nyei maengc aqv, weic zuqc yiem naaiv gox yaac gox, mv maaih haaix dauh caux yie yiem. Yie gox haic, naaiv yaac juangv, hnyouv yaac ndoqc. Ziex hnyangx jiex daaih yie ganh yiem hnangv. Gengh meih nyei fienx, meih gorngv meih laengz zingh, gengh orn duqv nyei hnyouv haic, hiuv duqv gorngv yie zoux nyei sic maaih lamh longc, maaih jaax-zinh. Gorngv nyei eix leiz mbuox mbuo oc, mbuo mv dungx ngaih. Mbuo maaih ziangh hoc mv dungx ngaih gorngv laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, ninh nyei Dorn. Mbuo laengz zingh dongh mienh, dongh mbuo hnamv nyei mienh, yiem mbuo ga'hlen, mbuo hmuangv doic, mbuo laangz zong doic, mbuo laengz zingh. Mbuo qiemx zuqc nyei oc, mbuo mv dungx ngaih laengz zingh ninh mbuo. Mbuo qiemx zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv, yie laengz zingh meih. Mbuo yaac mbuox mienh, dongh mbuo hnamv nyei mienh gorngv, Yie laengz zingh. Mv dungx ngaih taux oc. Yie buatc maaih ziex dauh mienh nguiz nguiz nyiemv, wuom-mueic piaaih piaaih nyiemv. Die aac, maa, yie horpc zuqc gorngv mbuox laengz zingh meih, mv baac yie mv gorngv, ih zanc zaih mi'aqv. Yie gorngv meih mv oix mv haiz aqv. Weic zuqc ninh maa mbuo daic mingh an jienv wuov, ninh die mbuo daic mingh an jienv wuov, ninh mbuo cingx daaih mingh gorngv mbuox. Mbuo mv dungx ngaih oc. Dongh mbuo hnamv nyei wuov deix, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, Yie laengz zingh meih. Meih zoux naaiv gengh lengc jeiv bun yie. Mv laengz zingh nyei mienh hnangv nor. Mv hiuv duqv en zingh nyei mienh hnangv nor. Mv laengz zingh nyei mienh hnangv yie gorngv hnangv jangx fu'jueiv nor, fu'jueiv faix ninh mv hiuv duqv en zingh. Mv baac ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh gorngv taux gorngv ninh zoux ndeic nyei mienh. Ninh zoux ndeic yungz dungz yungz saeng-kuv nyei mienh. Mv baac maaih dauh domh butv-zoih mienh yiem ninh mbuo laangz oc, yiem ninh mbuo laangz cuotv daaih liuz mingh domh mungv, domh ziuh. Mingh wuov domh ziuh liuz ninh zoux duqv benx mienh, butv-zoih kauv hoqc duqv guai daaih. Mv baac jangx zuqc naaic ninh mbuo juangc laangz mienh heuc wuov dauh mienh mingh taux ninh mbuo biauv mingh nyanc hnaangx. Wuov dauh mienh naaiv ninh yiem ninh mbuo mbong zaangc yungz saeng-kuv nyei mienh hnangv. Mv baac ninh sienx Tin-Hungh longx haic. Wuov dauh lov yiem wuov zanc yiem mbong zaangc mienh mv baac duqv cuotv wuov mungv mingh, ninh la'kuqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, laaic duqv ninh ganh buonv zeic, ninh ganh qaqv, ninh ganh zoux duqv nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei. Liuz heuc wuov dauh domh, wuov dauh gorx nziex daaih caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Zueiz jienv nyanc hnaangx nor, liuz zueiz jienv mbenc ziangx nzengc nyungc-nyungc. Wuov dauh gorx gorngv, O, mbuo zuqc laengz zingh dangh Tin-Hungh. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv duqv, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo maaih ziex nyungc camv gorn nyanc, mbuo zuqc laengz zingh dangh Tin-Hungh. Mv baac dongh wuov ba'ziouv gorngv, O, jatv jienv gorngv dauh ong, O, naaiv yie mbuo mbong zaangc nyei mienh hnangv lorqc, loz-hnoi mbong zaangc mienh ninh mbuo laengz zingh hnangv. Yie mbuo ih zanc naaiv naaiv, yie mbuo zuqc zaic lungh ndiev mingh loh. Yiem naaiv domh ziuh deic-bung naaiv, yie mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh loh. Dongh kauv hoqc hiuv nyei mienh, kauv hoqc guai mienh, haih zoux banh zeic mienh, yie mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Dongh mbuo mbong zaangc mienh mv hiuv duqv haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh zeix nyungc-nyungc bun mbuo, naaic ninh zeix bun mbuo naaiv hnangv lorqc. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox wuov dauh gorx. Liuz wuov dauh gorx dongh yungz saeng-kuv mienh, yungz jai nyei mienh, yungz dungz nyei mienh. Ninh gorngv mbuox wuov dauh mienh dongh ih zanc gorngv ninh kauv hoqc haih haic, ninh butv zoih ninh benx haic, ninh banh zeic longx haic mienh. Ninh gorngv, yiem yie mbuo, yie mbuo naaiv yie daaih zoux guenx nyei, yie haaix zanc laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic. Mv baac yie hiuv duqv deix mienh yiem yie mbuo wuov mbong, yiem yie mbuo nyei mbong zaangc, mv baac yie hiuv duqv deix ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo mv baac mv laengz zingh, haaix zanc bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo mv baac daaih mv laengz zingh. Wuov dauh ba'ziouv ziouc hei gorngv, O, ni hnangv yie gorngv nor nor maah, m'daaih maaih mienh mv laengz zingh nyei lorqc. Naaic haaix dauh yiem mbuo laangz, naaic haaix dauh dongh ninh mv laengz zingh? Ninh mv hiuv duqv laengz zingh, dongh ninh nyanc mv baac ninh kungx nyanc hnangv, ninh mv laengz zingh. Wuov dauh ong gorngv mbuox wuov dauh youz, dongh ninh gorngv ninh maaih banh zeic longx haic, ninh ganh mv zuqc bangc kaux Tin-Hungh, mv zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, Nyei dungz naaic yie zanc-zanc uix ninh doz njiec daaih waetc mv waetc nzaeng jienv nyanc hnangv, mv hiuv duqv laengz zingh yietc nzunc yie. Mv baac mienh nor, yie mbuo laangz mienh, mienh nyanc hnaangx nor ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic zuqc laengz zingh, mv baac saeng-kuv mv hiuv duqv. Gorngv bun dauh youz mv hiuv duqv haaix nor dau oc. Meih mbuo ni oc, jiex daaih dimh taux norm Thursday oc, benx Thanksgiving. Mv dungx longc ziangh hoc zoux diuh nyungc, mv baac longc ziangh hoc hnamv taux Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic gorngv zinh ndaangc mbuo faix ziangh hoc mbuo haih duqv niouv cie. Mv maaih hnamv duqv zaaic jiex. Tin-Hungh nyei en bun mbuo taux naaiv oc, cie nyungc cie dongh mbuo maaih duqv dorngx yiem, duqv gong zoux, duqv buatc nyungc, duqv mbuo fu'jueiv duqv kauv hoqc. Mbuo hnamv Tin-Hungh en oc, hnamv zaaic, mbuo gengh longc ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, gorngv mbuox ninh, yaac longc ziangh hoc laengz zingh dongh mienh daaih tengx taux mbuo nyei maengc. Yaac fongc horc, fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei zingh nyeic bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih zinh nyaanh camv wuov deix mbuo fongc horc. Maaih camv nyei oc, maaih ziex nyungc mbuo haih fongc horc Tin-Hungh. Yietc nyungc mbuo haih fongc horc naaiv taux Christmas. Taux Christmas oc, mbuo ziex nzunc mbuo heuc mienh daaih. Mbuo heuc mienh daaih caux jienv mbuo liuz mbuo bun zingh nyeic mienh bieqc gaengh, mbuo bun jangc dorn mbuo bun zingh nyeic ninh mbuo. Sieqv dorn mbuo yaac bun zingh nyeic ninh mbuo. M'deix maaiz ziangx nzengc mi'aqv. Cuotv maengx mbuo yaac bun zingh nyeic oc. Mv baac zengc yietc nyungc mv gaengh maaiz ziangx, dongh fu'jueiv daaih, mbuo bun zingh nyeic ninh mbuo. Mv baac liuz gau yie heuc mbuo jiu-baang oc, mbuo hnyouv ndaauv ziex hnyangx heuc mbuo maaiz. Mv baac mbuo maaih deix mbuo mv hiuv duqv haaix nor maaiz daaih bun ninh mbuo, maaih deix yaac maaiz mv zuqc. Ih hnyangx yie mbuo mv heuc mbuo maaiz aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo deix, mbuo hiuv duqv mbienc wuov deix, haih wuov deix oc, oix mbuo gapv deix nyaanh daaih, wuov kaeqv ninh tengx siou oc, gapv daaih liuz ninh mbuo yietc zungv sieqv dorn mingh maaiz daaih, ninh mbuo ganh beu daaih liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv qiemx zuqc nongc haaix nyungc. Hiuv duqv mbuo ih hnoi dorh daaih mbienc wuov deix mbuo gapv, mbuo gunv bun ninh, ninh tengx siou. Ih hnoi mbuo dorh mv duqv mbienc wuov deix, dieh norm leiz-baaix dorh daaih, lengc jeiv fongc horc daaih, weic bun mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh daaih taux ninh mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, duqv deix zingh nyeic, ninh mbuo haaix zanc nongc taux mv deix ga'naaiv. Mv gunv ninh mbuo nongc mv deix toiv fai ni, nongc mv norm ga'naaiv, zouv hnaangx nyei ga'naaiv fai ni, nongc haaix nyungc baac ninh mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, haiz taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo. Nzuonx mingh oc, ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo maengc kouv, mv maaih dauh haiz jangx, mv maaih dauh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo duqv haiz gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. So naaic hnangv nor mbuo haih fongc horc nyei. Zorngv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh naaic mbuo haih fongc horc nyei lorqc. Ih hnoi naaic jienv nyei nyungc oc, mbuo mv gengh zien haih laengz zingh cuotv liuz mbuo haih fongc horc, fongc horc mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic bun Tin-Hungh, liuz fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Nor jienv nyei oc, mbuo mv maaih ziangh hoc ndaauv yiem naaiv baamh gen, mbuo mv zuqc buangh zuqc sic liuz janx gorngv, o, meih maaih mbu'ziex hlaax nyieqc liuz meih sai ziangh meih maengc. Mbuo zuqc ziangh meih maengc hnoi-hnoi bangc kaux Tin-Hungh. So mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, waac se gorngv mv gaux, waac se gorngv nzengc, waac se gorngv mv zaaic, Ziouv nyei en ndongc haaix longx bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh. Laengz zingh yaac gorngv mv gaux, Zaangc Diex. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, se gorngv yie mbuo gengh benx laengz zingh nyei mienh, yie mbuo oix zuqc fongc horc nyei mienh. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih fongc horc yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo sin se Tin-Hungh singx dinc. Goux jienv yie mbuo sin, fongc horc yie mbuo ziangh maengc bun Ziouv. Yie mbuo mouz dauh mienh maaih hnoi zuqc nzuonx seix. Yie mbuo mv hiuv duqv taux njang hnoi sic. Ih hnoi yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh oix zuqc longc yie mbuo ziangh hoc fongc horc Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo dauh dauh mienh maaih nyei zingh nyeic Ziouv ceix bun daaih. Yietc dauh haih zoux yietc nyungc, hnangv yietc norm sin, yietc nyungc sin maaih nyungc gong zoux, dauh dauh maaih nyei gong. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc taux mbenc nyei ziangh hoc fai ni, taux ziex nyungc dauh dauh maaih zingh nyeic. Tov Ziouv bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zingh nyeic, bun ninh mbuo haih longc ninh mbuo zingh nyeic, haih weic fu-sux Ziouv, haih weic taaih Ziouv, haih weic benx fongc horc bun Ziouv. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo yaac maaih zingh nyeic. Mv daan hnangv, yie mbuo nyei zingh ginx, Dauh dauh mienh yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv zuqc zanc-zanc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc longc nzuih, mv maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc longc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih goux jienv yie mbuo zingh ginx, bun yie mbuo nzunc baav maaih ziangh hoc nyei ziangh hoc, koi ziangh hoc bun yie mbuo longc nzuih gorngv mbuox mienh, mv maaih ziangh hoc bun yie mbuo nyei maengc haih zoux zingh ginx, bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv meih nyei en gengh ndongc haaix longx, meih ndongc haaix hnamv ninh mbuo, bun meih nyei Dorn daaih daic weic ninh mbuo. Zaangc Diex, naaiv gengh jienv nyei weic zuqc Ziouv mv oix yietc dauh mienh ninh ndortv deic nyuoqc, oix dauh dauh mienh sienx kaux Ziouv hnangv. Mv baac haaix dauh sienx kaux Ziouv deix, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv sienx kaux Ziouv deix, ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Zaangc Diex, naaiv gengh hniev haic weic zuqc yie mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc yaac maaih tin-dorngh, bun qangx yie mbuo gengh haih daamv hlo nyei haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh taux yie mbuo nyei maengc. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc norm leiz-baaix nyei ziangh hoc, hiuv duqv camv nyei mv zuqc zoux gong, bun ninh mbuo longc norm hnoi caux ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo ganh nyei maengc, bun ninh mbuo hnamv taux mbu'ziex nyungc, saauv taux Ziouv nyei en zingh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo laengz zingh Ziouv, gorngv cuotv daaih baaux nzung ceng Ziouv, longc waac caux Ziouv daux gaux, mbuox mienh taux Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv mv daan hnangv. Tov Ziouv goux jienv dauh dauh mienh hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv. Maaih deix yiem jienv naaiv mv baac ninh mbuo hnyouv mv henh fai ni, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Zaangc Diex, meih hiuv duqv nzengc, nduqc dauh meih hnangv haih bun orn hnyouv, haih orn ninh mbuo hnyouv, haih bun ninh mbuo duqv orn-lorqc, bun ninh mbuo gengh haih bangc kaux Ziouv, bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, gengh haih sienx dingc Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.